Tervitus head jalgpallisõbrad, Sokkenet teie taskuja ning pikk ette ja ise järele alustab oma 260. saatega ja mõistagi selleks, et rääkida kõige olulisemat jalgpallijuttu maailmas täna. Ja olen Kaspar Elissar, täna siin minuga Poolast Eestisse põiganud ja veel mitte Soome lahkunud Ott Järvele. Ja põiganud, ja ma olen siin kaks päeva kenasti aklimatiseerunud, ei ole võõrutus nähtud. Ja Markus Jürgensen. Tere. Võib öelda endine koondislane isegi ka, kui siin täna jutudes saavad olema suhteliselt koondislainel. Kuidas kaks päeva siis koduma minnal olid möödunud, et nägid päikest ka või ainult vihma või said mõne hea, ma ei tea, veis ära kuu küpsetatud? Ei. Laupäeval natukene päikest nägin, aga muidu ma enne kõike magasin sellepärast, et selle Poola reisiga oli selline see kaks öödi, et siis olid vahele. Siis tuli minna vaata mängueelse päeva hommikul 5.45 lennuga, mis ei ole kõige toredam asi maailmas. Ja tagasi tulek oli nii, et hommikul mul kell 7 vaja Kanal 2 telehommiku otse eetris olla, mis tähendab, et 6.30 kohaliku ajärgi. 6.30 äratus, aga noh, staadionil hotelli jõudsime kell 3. On ju. Nii et noh, mul oli seal kolme öö peal kokku, oli unetundi mingi 6 olnud ja ma magasin siin kõvasti undi järele. Ja nüüd on tunne, et on magatud. No midagi on, jah, midagi on. Alati võiks rohkem. Alati võiks rohkem. No Markus, kuidas sul nädal äkki mõõdunud siis ka? Miks sa niimoodi küsid, nagu sa ei tahaks kuulda? Ei, see ei ole sellepärast lihtsalt siin, nagu täna on meil kuidagi sõike huvitav hommik olnud, et... Vaenulik. Ma tunnen sõikust vaenulik õhkond enda paremal ja vaasakul käel. Aga... Aga ei, see nädal läks tegelikult koondise mängu rütmis, et ootasin väga ja algas kehvasti, et pärast eelmise nädala salvestust ma ei mäletaks, oli esmaspäev või teisipäev läksin jalutama Kadrioru parki ja kuulasin mingit saadetel. No sõike rahulik jalutuskäik oli. Ja vasakus silmanugras näen, et väga tuttav auto sõidab Poska tänaval mööda ja pargib. Nii. Ja kuidagi salvestasin ära, et väga kalev kruusi automoodi. Sama värv, sama mudel, sama varustuspakett tundus. Ja tuleb välja härra ka seljaga minu poole. Vaatan. Noh, kuramus, see on küll kalev. Noh, täpselt kalev. Sama pikkus, sama juuksepahmakas, aga väga viisakas riietuses, ülikond, mantel. Mõtlen, no ei ole huvitav, et keset päeva mis ta siin niimoodi pidulikult möllab vaata. Siis mõtlesin, et puhun paar sõna jalkajuttu. Ma olin teisel pool tänavat. Siis lasin vilet nagu. Ütlesin, Kalev! Ta ei reageerinud, siis lasin uuesti. Õnneks ma vist nüüd sain aru, et ta äkki ei kuulnudki. Ja siis see kodanik pööras ümber. Siis ma tõmmusin ka puutsi kiirelt vähe tagasi. See oli, mäletate seda? See oli Kalev Stoicescu või? Jõud, see oli Siim Raie. Kui mõte, et tuleb ette, mõke ta on. Presidendi kantsele endine direktor. Tagant profiilist väga üks ühele sarnane. Siis ma mõtlesin, kui rääd punastasin natuke, panin ka puutsi vähe. Ja, et selles mõttes koondise mängu võtmes nädal nagu üle liia nagu positiivselt ei hakanud. Kindlasti see lugu aitas meie saate kuulajaskonna tõusule kaasa praegu, Markus. Siim Raie äkki huviga kuulab. Selles mõttes on küll, et eelmisel nädalal siin ka Markus natukene saate jooksul no, esines mingit nagu valeväidetega minu aadressil laimukampaaniaga isegi ja siis enda tutvusringkonnas oli küll inimesi, kes ütles, et juba ootavad, mida Markus nüüd jälle räägib. Et ta on inimesi, kes tõesti... Aga sa oled sa kindel, et sa käisid seal ikkagi jalutamus? Äkki sa nägid seda kõik kuskil unese? Ei, ma olen... Miks? Mina käisin kõvele õhtel jalutamist, siis mehel tuled igate, sa olid kustus juba. Kuna? Mingi päev oli. Ma ei olnud kodus pikka aega. No. Ei, mul on jah, ma otilesin, et ma üks päev, ma ei tea, kas sa olid siis saates, kui ma rääkisin, ma nägin naabrit ühte. Ja siis ta ütles, et oi, et ma kuulan, et elame küll siin kõrval uksel, aga, või kõrval kõrvuti elame, aga ma iga nädal kuulan, et siis saan ka teada, mis meil koridoris toimub. No, võt, nii ta oli. No, eelmisel nädalal siis
ütleme nii, et toimus ka kodumapinnal natukene jalgpallisündmused ja näiteks FC Flora naiskond võitis superkarika 5-0 pani Saku Sportingule ära, aga no, see on siis üks karikas, mis anti välja ja mille peale sai võistelda. Eesti koondis on nüüd ühe karika jahtimisest väljas muidugi. Eks see karikane ei oleks olnud vähe pikem maa minna ka, aga EM-il asja pole siis. Et, hoid sina seal Poolas käisid, et võib-olla tahad nagu siis alustada. Alustada et, Eesti kaotus 1-5. Mis veel? Ei veel midagi silma. Ei, aga, ei no, jäi ikka. No, teatud sarnasused või isegi päris tugevad sarnasused 2011. Aasta mänguga on nüüd kui paar päeva on settinud, on ikkagi olemas et noh 2011 kui me mäletame tegelikult Eesti meeskond põles läbi me ei saadud hakkama selle sündmuse suurusega kogu asiotaasiga, mis sellele eelnes ja noh selle pealt tegelikult meeskond ei mänginud Iirima vastu toonama taset välja esimesel poolajal noh eksimused Stepanovi või punane kaart, mille pealt oli kõik mäng lagunes ma arvan, et tähendab, no, ja seal paralleelid tekivad sellega, et no, see kord ka varajane punane kaart, lihtsalt individuaalselt eksimud esimese poole, aga kõik sisuliselt juba läinud. Poola ilm oli tuuline, võits kähiseb. Et need paralleelid nagu on, samas see, et kas me saame öelda, et meeskond noh, põles läbi ilmselt jah, sellepärast, et no ikkagi individuaalsed eksimused, millega esimene poolaeg mäng käest ära läks, no need on ikkagi läbipõlemine või no altminek või midagi sellist. No need, mida Ken Kallas teeb iga 0-1 värava puhul ja Paskotsi 2 kollast, et no need on individuaalsed eksimused. No, sellest tuleb rääkida. Aga kas nüüd saab tingimata öelda, et Eesti meeskond oma taset välja ei mänginud, kui kaotati Poolale 4 väravaga? Selles mõna nii kindel ei ole, sellepärast, et Eesti meeskonna tase praegusel hetkel 2024, noh, olema ausud, ei olegi teab, mis kõrge, seda näitavad ka viimase paari aasta tulemused. Et see tase on noh, ikkagi seal Euroopa keskmikest selgelt maas. No, FIFA edetabeli järgi 123 Eesti, Poola 30. Ma FIFA edetabelit nii väga ei vaataks, ma vaataks seal pigem... No, Euroopa tuleb siin vahet pole, selles mõttes, et kannan need Euroopa sisse ära. Euroopa edetabel on parem või see rahvuste liiga näiteks kas või pingerida. Ja eriti olukorras, kus Eestil ikkagi keskväljal olid ju kõik põhimängijad puudu. No ja ma arvan, see oli ka üks asi, mida me seal nagu platsi peal nägime, et oli tagajärg see, et noh, Eesti keskvälja väljak oli ju peaaegu, et ei olnudki. See pool astus sellest läbi kogu aeg. Ja edurivis mängisid täiesti kogenematud mängijad ka. No, seal on vähemalt ühe mängija osas on mul nagu küsimus, miks peatreener niimoodi otsustas. Aga no, see aitas kaasa kõik sellele tulemusele. Meil ikkagi keskväljas ja edurivis ei olnud parimaid mängijaid rivis ja igastuste tõttu. Ja see tõttu ma arvan, see mäng ka niukseks kujunes, nagu ta lõpuks kujunes. Ja mis siis puudutab kokkuvõttes ka selleks mänguks valitud plaani, siis minu mõelest minust tekitab sellist nagu noh, nördimust või mul on kahju, et me ei saanud tegelikult teada, kas see plaan, mille peatreener mänguks valis, kas see oleks toiminud või mitte. Sest et noh, selle plaani toimimist oleks saanud hinnata umbes 60-65 minuti kandis, noh, eelsele, et Eesti oleks selleks ajaks veel noh, täis koosseisus olnud, aga noh, see punane kaart muutis tegelikult selle plaani hindamise sisuliselt võimatuks. Et noh, kui mõelda nüüd, noh, et proovida otsida mingit helget momenti või ma ütlen helge moment, aga noh, et noh, midagi head, siis kui mõtlen, et esimese 15 minutit oli päris julm surve on ja. Oli 15 minutiks oli see söötud arv, mis oli 126-6 või 146-6. No ja vahet pole, aga 0-0 oli ikka. Ja aga no, oli tulnud väga palju tsenderdusi. Nende klaarimisega olid Klaavan, noh, pika puuga mängu parim. see oli fenomenaalne. Mets Tamm tegelikult hakkama saanud. Ja. Ühe korra oli poolakad peaga löögile saanud selgelt üle. Ja selle 15 minuti järel oli tegelikult, Poola oli korraks juba tõmmanud kaasilt jala maha. Nad said, no, oli näha, et kiiret väravalt nad polnud saanud. Mul oli ennem veel, kui 22 minuut oli 1-0 värav. Ma tegin just mingi, endale olin märkmik kadinud, et paistab, et Eesti on saanud nagu kergelt stabiliseeritud selle mängupildi ja suutnud enam-vähem kohaneda. Ja siis tuli, on ju, noh, Kallaste, noh,
oleme ausad, noh, õudne personaalne eksimus, millest oli 1-0 värav ja siis kohe sinna otsa pas Kotši punane kaarti kõik, mäng oli tehtud. Et noh, just kui oli korraks, oli tunne, et on mäng stabiliseeritud ja nüüd saab hakata midagi äkki selle peale proovima ehitada, kuigi noh, ka see esimese veerantunni söötude hulk näitas tegelikult kuivõrd keeruline selle poola vastu hakkama on saada, aga jah, ja no, siit nüüd mõelda, mida oleks võinud või saanud teisiti teha, et kas oleks saanud eespool aktiivsemalt suruda ja noh, teha pressingud, mis oleks olnud ahnem. Mul on tunne, et noh, miks ilmselt valiti säärane hoiak nagu valiti oli just nimelt põhjusel, et meil kogenud mängijad eespool ei olnud, et kui meil kolmel keskvälja mehel ja kahel ründajal kokku oli koondise kogemust 20 mängu. Millest 12 oli Markus Poom? Soomets. Soomets, jah. Ja. Et siis see oli põhjus. Ja, noh, aga noh, siin muidugi küsimusi on väga palju õhus, et miks ikkagi Henri Anier Plassi siin jääbski üldse ei osalenud, miks ei kuulunud Markus Poom, kes on olema ausad ikkagi Iirimal füüsilise jalgpalliga kohanenud ja pool on füüsiline võistkond. Miks tema põhikoos ei see kuulunud? See on, noh, Jõuame arvutada, võtame Markuselt tema sissevaatuse ka, siis läheb detaili, et Markus, sinu üldised mõtted. No see plaan, ma arvan, oli ainu õige. Mis, sa kiidad Häberlit praegu, saad aru? Ei, ma... Sa oled praegu jõudnud sellega, sa oled nüüd ära lintsitud. Lintsitud, või? Jah. No jah, aga see iga natukenegi nagu normaalselt mõtlev jalgpalli inimene saab aru, et me ei lähe ju poola vastu mingisuguse teise plaaniga võõrsil mängima. Ma arvan, kui kaitsest lähtuvalt, konkreetselt kaitsest lähtuvalt, me rääkisime juba siin, kui see sai kindlaks see, et me mängime EM-i playoffi, või sõelmängu, vabandust. siis hakkasime juba siis rääkima, et hakkame minema, mina rääkisin, hakkame 15 minuti kaupa minema, kui vaja, oleme kümnekesi kastis, tammimegi selle palli minema. Noh, suures pildis see lähenemine oligi ju võetud. Noh, loomulikult see punane kaart nagu tõesti ma selles mõttes olen nagu samas paadis Otiga, et üli kahju, et ei näinud nagu seda, et mis me oleks 11-11 vastu teinud, et oleks me poole ajal läinud 11 mängijat platsil 0-1. Noh, mine hullud ja no kõik oleksid, on ju. No tegelikult oli ka teisele poolele tulles, oligi plaan, oli see, et noh, no, jah, aga, no, siis oli juba no, see, et noh, proovime hoida seda 0-1 nii kaua kui võimalik, aga noh, jah, seal et, ei olnud. Et noh, jah, et punasega läks nagu tegelikkuses, noh, mäng tehtud. No mäng oli läinud, jah, aga sellesse osas ma jälle jään eri arvamusel, et me isegi ei mänginud, isegi antud olukorras me ei mänginud mingisugust oma taset välja tegelikult, et... Midagi läks nagu väga nihu, et ma siia sõites käisin läbi viimase 3 aasta koondise mängud võõrsil, mis me võõrsil oleme mänginud. Ja noh, puhtalt, noh, see on muidugi väga pealispinnaline hinnang, aga vaatasin võõrsil mängude, noh, statistikad läbi. Ja noh, sellist statistiliselt, okei, punane kaart mõjutas hästi tugevalt, aga statistiliselt sellist mängu me ei ole, noh, nii palju kui mina seda ajalugu siin 3-4 aastat jõudsin läbi vaadata. Me oleme muuhulgas mänginud, noh, okei, Argentiinaga mängisime, mis riigis riigis. Mis vaandes? Me oleme mänginud paar korda Belgiaga, paar korda Rootsiga, Austriaga, noh, selliseid numbreid me ei ole mitte üheski mängus nagu suutnud teha, noh, me tegime, noh, me ei teinudki midagi väljaku peal sisuliselt tegelikult. Aga okei. Okay. Akkumuleerus jällegi. Jah, aga samas nüüd panna nagu see vaade eelmisel nädalal, ma ütlesin ise ka, et muu puhus me võime mängu jooksul kas ühe peale löögi teha ja terve aeg kaitse istuda, kui see toob mingisuguse edu. Okei, okay, ei toonud, aga hästi palju on praegu nüüd keskendatud sellele, et 15 minutiks oli 6 täpselt söötu aina. Hästi palju on sellest räägitud. Aga ma, ja, aga ma oleksin võtnud vastu selle, et me teeme 60 söötu, aga oleksime 1-0-0. Plaan toimis 15 minutit. No ongi, hästi palju on sellele keskendud, aga mis me näiteks esimese poole lõpuks, poolal oli 4 lööki väravale. 4 lööki. Sa võtled raami. Raami. Oli, jah. 4 lööki raami. See on päris hea. Ma arvan, et 10 venda olid päris hästi, kaitses nagu hakkama saanud. Et muidugi,
nagu... Ja see kümnekesi esimese poole lõpp, see õnnestus päris hästi tegelikult meeskonnal. Ja see oli huvitav, oli näha, kus juures see Probiers, Poola peatreener, tohutult närvis oli väljaku ääres esimese poole lõpus. Sest et, no, ta kartis, et no, see võib veel kuidagi ära minna, ta no, tahtis, et kiirelt ära otsustavad 20 väravat, meeskond ei suutnud seda pakkuda. Jah, et ongi, et selle pealt, et no, see on nagu üks asi, mis toodi välja, jah, meil ei olnudki, aga meil oligi see plaan, et proovida vastu pidada, okei. Okay. Ja siis teise poole alguses, tsenerdusest on ja 2-0. No selle peale Probiers juba ka natukene hakkas juba nagu rõõmustama, naeratama. Aga tegelikult ju see no, 0-2 siis püsis ju, ütleme, teise poole ja keskpaigani. Kuniks siis Äberli läks 0-2 olukorras proovima midagi uut. Tegi kolm vahetust. No, tegi kolm vahetust ära ja selle järel 8 minutiga kolm väravat otsa. Et selles mõttes, et kuni selle kolmik vahetuseni oli 0-2, mis oli ka, ja selle 0-2 pealt ta proovis, noh, okei, okay, et no, see, mida ta proovis, aga ta proovis mingit käiku teha, mingit muudatust tuua oma kolme vahetusega. Ja, no seal oleks need vahetused seas, oleks pidanud olema siin Javski ja Anier lihtsalt. Ilmselgelt. No 0-2 pealt 10 kesi, noh, maailma jalgpalli ajalugu tunneb näite, kus on välja tuldud. Seal oli, muidugi see oli, noh, kadub väikele protsendi tõenäosus. Aga no, tähendab, spordis on nii, et kui see tõenäosus mingisugune olemas, sa pead seda püüdma. No Poola kaatas ju Moldovale 2-0 eduseisust 2-3 mõõdudel. Et see kolmik vahetus oli sel mõttes no, suhteliselt õigel hetkel tehtud, ma arvan, 67 minut. Aga seal olid vale mehed, tulid väljakule. Kus olid Anier ja Sinjavski? Mis on? No, vingi peale. Yeah. Nii ma... Ei no... Kõik see jutt, aga tegelikult suures pildis, noh, ma ei tea, noh, tagant järgi nüüd ikka võib vist nagu öelda, et seal nagu selles mängus nagu ei olnud mitte mingit varianti meil nagu isegi, noh, ma kipun nagu arvama, et kui me oleksime ka, noh, nagu sa ütlesid, et ei tea kunagi, et jalgpallis juhtub igasugused asju, aga noh, see mängupilt ja kõik see rahvas, mis seal oli, et noh, pärast mängu ma isegi mõtlesin, et noh, loomulikult, see väga hästi ütles keegi, kes ütles Vassiljev, et ei tohi röövida meie unistusi. Mm. Et noh, ma ei tea, mina isiklikult ka nagu, noh, kas põhjendatult või põhjendamatult ma nagu olin elevil ja ootusrikas ja ikka mõtled nagu häid mõtteid. Ja. Aga suures pildis, noh, see palju seal rahvast oli 55 000. 53 000. 53 000 võõrsil Poolaga, noh, Euroopa ikkagi... ma ei tea, nimetaks ikkagi pigem sinna tipupoole kuuluvaks meeskonnaks. No ei ole. Hetkel Poola no, see, kohta no, saab öelda Euroopa tugev keskmik. No lihtsalt keskmik. No, keskmik. Kahe valiks äresid alla Albaaniale ja Moldovale kaotsid eelmise. Ja et suures plaanis nagu meil ei on nagu varianti ja noh, selles mõttes ma mõtsin ka seda selle nurgalt, et noh, me räägime sellest, et Poolal pole käsil kõige kehvem periood, noh, nende siis valikruppi põhjal. Mis neil oli möödunud aastal, siis noh, see tähendab nende keeles, et neil ei ole hästi. No see tähendas seda, et Poola ei olnud EM valik mängudes kodus 20 mängu kaatanud. No. Tähendas seda. 20 mängu ei olnud Poola kodus kaatanud valik mängudes. Kui see on kriis, siis selles kriisis mõnd telakski. Et okei, okay, jah, selles mõttes ei... No. Ega muidugi, siin ju ükski lauadaga istuv inimene ei ütle, et see mäng õnnestus ja kõik lootsid ei, väga ei, palju paremat Eesti ründemäng puudus, aga no see, mis juhtus esimesel poolel, näiteks ka, noh, näiteks Ken Kallaste see personaalne eksimus üksmel värava puhul, Paskotsi kollased kaardid, noh, ja tegelikult võtame edasi, võtame ka 2-0 värava, kus, mis ta oli Kallaste Vetkel, kelle mehe... No, Kallaste oli üksinda kahe venna vastu. Vetkel jõudis siin olukord veidik hilja või see oli 4-0 värava oli see, kus Vetkel palli vastasele jalale andis, kes sellise sisse lükkas. Noh, et sellised individuaalsed eksimused, see ongi klassivahe. See ongi klassivahe, et sellisel hetkel, sellise suure tähelepanu all, sellise tempo puhul, üks saab nende olukordadega hakkama üks võistkond ja teisel tekivad probleemid. Ja kui neid probleeme ei suudeta väljakul jooksvalt ära lahendada, siis tulevad eksimused, mida no, spordis erineval moel karistatakse. No väravate kaartide millegi muuga. No Kallaste see esimene, no, esimene värav siis. Mm-hmm. No see... Selles mõttes, et ta siukseid asju tuleb ette, tal ka kindlasti Eesti liigas mängides.
hooaja jooksul, kus ta, noh, tema oli siis see meie vasakpoolne ääremängija, jättis natukele nii ka suure, noh, juba joas hakkas tal seal valesti minema. Ta ei läinud nagu palju, ta oleks pidanud ootama, et ta tuleb tal paremalt õlalt tuleb. Ei, noh, see ei mänginud ei meestega palju. Ei, see asi hakkas juba ennem pihta, ennem kui see sööt tuli, ta oli jätnud liiga suure vahe keskaitsega, noh, alati õpetatakse, kõik teoorias teavad, Ken ka kindlasti teab, et keskaitsega võimalikult väike vahe, et sealt, noh, siit, sealt, kui mina on äärekaitse, siis jumala eest ma ei tohi lasta enda ja keskaitse vahelt, siis mul on kohe, on raske. Noh, jättis selle vahe, Eesti liigas teatab ka, aga Eesti liigas ei karistata ära. See vastane ei ole nii kaval, ei ole nii kiire, ei ole nii nutikas ja sellel hetkel, kui ta jättis selle, liiga, selle vahe ühe korra jätad liiga suureks, kohe tuleb sealt sööt, sellel hetkel Kennil oli, Kallastel oli, ta pööras üle vale õla, kadus mängi ja kadus silme eest. See vastas mängi väga kiire poiss, kaval, läks hoopis teiselt poolt ja oligi kõik, et sellel tasemel sellised väiksed asjad, noh, ongi kohe. Just, ja noh, kui me seda taset võtame lihtsalt kuulele, võibolla keegi mängu vaadates nagu ei mõelnud selle peale, aga Poola alkoos siis järgmine. Väravaht Juventus, Kaitseliin, Southampton, Hellas Verona, Arsenal. Varemäär, Lens, Prantsusmaa kõrgliiga. Vasakäär, AS Rooma. Keskväljal Napoli, Atalanta United, Ludogorets, Bulgaaria tippklubi tipp. Ja rünnak, Hellas Verona ja Barcelona. Ja siia Eesti vastu. Ludogorets on, see on ikka piinlik, et selline sellise klubi mees peab mängima Poola põhikoos. Piinlik. ja siis Eesti, Arsenal, väravas, Arsenali kolmas väravat, ei ole küsimust, kaitseliin Sveitsi kõrliiga, siis tuleb Plovdiv Botev, Bulgaaria kõrliiga, siis tuleb Eesti, Tallinna Kalev, siis tuleb Saksamaa esiliiga, St. Pauli ja siis tuleb Levadia Eesti kõrliiga. Siis tuleb poolkaitseliin, kus on meil Rooma noorte võistkonnas viimasel ajal vahetusest tulnud. Siis on meil FC Flora, Premium liiga, aastaega 11 kuud vigastusega väljas olnud. Siis tuleb Sulte Varegem, Belgia esiliiga, seal vahetusmängija. Siis on meil rünnak Eesti Premium liiga ja Slovakia kõrliiga, et... No mis vahet seal on? Ma kuulsin... See ongi see tasemme vahe. See ongi see tasemme vahe. Teame, et on ka tasemme vahe. Kuskilt kuulsin mingit fakti või kuskilt, kas see oli... Noh, ees on lugesin, et transfermarketi andmetel, et Poola koondise mängijate väärtus 220 miljonit ja Eesti oma, kas oli äkki 8 või? Noh, ilmselt see vahekord... Umbes nii. Umbes selline on. No, mis siis on, mis ma siis vaatan seda transfermarketi innalipikuid enne mängu ja siis mõtlen, et suva või? Ei, siin on lihtsalt selles mõttes... No, nüüd tõdeme siis, et no, olemegi, ongi klassivahe ja... Ei, seda ei pea tõdema, aga no, seda ei sellest ei saa ka mööda vaadata, ma mõtlen niimoodi. See ei tähenda, et no, klassivahe on, et me nüüd läheme väljakule alla andma, no, ma arvan, võistkond ka seda ei teinud. Aga see klassivahe on põhjus, miks see mäng läks untsu. Vaata, selles mõttes on lihtsalt see olukord on huvitav, et ühest küljest meis on nagu jalgpalliringkonnas ka, et me oleme nagu nii sitad ja nii pahad ja et me ei ole kuskile jõudnud 30 aastaga ja noh, no, see on vale. See on vale. Ei, on nagu siuke hoiak ja siis selle sama hoiaku juures on see, miks te kaotate võõrsil Poolal nagu? Kuidas see võimalik on? Kuidas on niimoodi, et te kümnekesi kaotate Poolale? Et mis mõttes nagu? Kõik astuge kõik tagasi, kõik astuge tagasi, nagu kõik. Ja mis mõttes? Ja kuidas te lubate endale seda, et Eesti ei saanud EM-il? Kuidas te lubate seda? Ja siis selles nagu eelmises lauses, et me oleme nii sitad, et me ei, nagu, ei olegi mitte miski. Et nagu kumb siis? Na? Et mis siis on nagu? Võitsa, kui bipolarne, ei ole või? Ei, argument, mida ma siin ka näinud, et miks me peaksime võitma Aserbaidžaani suguseid riike kogu aeg? No Karabakh mängib mulle üks põhjus, mis, kui sa võrdad Eesti Aserbaidžaani jalgpalli, kus on üks põhjus, miks Eesti peaks olema Aserbaidžaanist selgelt üle? Sellise põhjused ei ole. See on nagu see, kus ühes teises podcastis käib see vaidlus selle, kas oli Kosovo üle või? Et... Üks saati juht siis aru, et me sõidame Kosovast julmalt üle kogu aeg. Oli Kosovo või?
see on. Aga see, no, ja, ma üritsin ennast panna, või enne mängu ma mõtlesin nagu selle olukorra peale Poola Eesti ja mõtlesin nagu siis, noh, mina pole sellisel tasemel toimetanud, kus näiteks need Poola koondislased. Ja siis ma mõtlesin, et kui panna nagu enda nahka nagu sarnane olukord, siis ma mõtlesin nagu välja selle, et mina olin siis kas Levadia või Flora mängija ja mõtlesin välja sellise olukorra, et kodumängul, ehk siis siin Alekokka Areenal, tuleb meile karika poolfinaalis vastu, noh, sisuliselt ütleme esiliiga B, mingi üllatav meeskond. Tuleb siia Alekokka Areenale, kus meie teadustame endale väga hästi, et asi on nüüd tõsine, karika poolfinaal, tulevad siia meie kodustaadionile, noh, pole mingit varianti ka, et see punt nagu meid välja lükkaks sealt karikast. Ja no, Poola nii. Meeskond tuli sellele mängule sama äälestatusega, et noh, siin ei ole varianti. Ja Poola oli, häälestus oli sõmmatest neil tõesti hea, et nad olid tegelikult tähelepanelikud. Et see esimese pool lõpp läks neil natukene lappesse, aga noh, kontroll selle mängule tegelikult kordagi ei kadunud, aga nad olid väga hoolikad. Nad olid tegelikult algusest lõpuni hoolikad. Noh, 5-0 peal korraks ei olnud ja Chesney oli üli tige ka selle peale, et seal Soomets Vetkal kombineerima lubati. Aga noh, seal mingit tähtsust ei olnud. No, selles mõttes no, oligi, Poola tegi seda, millest nad on tugevad, üpris sirgioneline mäng, et kui algus esimesel poolel korraks oli neid ruumi liini taga, siis kohe otsiti korraks, noh, võtlem selle esimese vära põhimõtteliselt ka nagu karistati ära, ja siis teine plaan oligi, mida võiski oodata, et lapivad oma neid senderdusi kasti. Meeletud lappisid, Eesti väga palju lükkas nendes nurgalöökideks, mis tegelikult, mille kaitsmisega suures osas saadi ju hakkama. Yeah. Poolal oli 17 nurga lööki. Jah, et noh, see oligi sellise meeletu maht, mida nad äärtelt lappisid ja noh, ütleme siis selles olukorras, kus see maht on nii suur, väga palju saadi hakkama, aga lõpuks, noh, Markus Jürgensen, sina vana kaitsemängijana ja kogenud jalgpallurina tead, et ütleme, et senderduse kaitsmisel seal väga palju rohkem taktikast loeb see, et sa pead ise mees olema. Sa ei tohi oma venda ära kaotada, sa pead seal kohal olema. No, seal, no, jah, on. No lõpuks on seal nii, et seal no, ei saa määravaks enam see esimene pall nii-öelda, vaid seal, mis seal kasti peal toimub või 25 meetrit kastist. Esimese võid ära lüüa, aga kui teise võidavad ikkagi no, vastada, siis teki muus. Ja kui sa nii alla vajud. No. Aga noh, point on see, et kui sa, et, noh, kui sul senderis tuleb, sa pead ise mees olema ka selles mõttes, et sa noh, ei kaota seal venda ära, nii nagu näiteks teise värava puhul, et meil oli kaks meest, oli üle. No, jah, no, see, selles mõttes, et pane see on kaitsetele trennides, kui jalgpalli trenni teed, vahest tehakse selline harjutus, kus pannakse meeskond, kaitsev meeskond ühe mehega vähemusse, ala tehakse, ma ei tea, 6-5 vastu rünnaku lõpetamist, aga pannakse sellele viiele kaitseliin, neljane kaitseliin plus number 6, et selle harjutus ülesanne on, teie ei lase väravat. Ja sellel ründaval meeskonnal, kelle ülekaal on, paha tihti minu karjääris oli niimoodi, et no ei õnnestunud, aga sa võtad kaitsev meeskond, võtad ainult selle ühe eesmärgi, iga inna eest kaitsed äravad ja kui sa võtad siukse nagu hoiaku, no siis selle ründaval meeskonnal oligi paha tihti hästi raske. Aga noh, et siin, kuna me läheme suurde mängu, siis siin hakkavad juurde tekima need muud asjad, et teise palli üles korjamine, ise kontrarünnakusse minek, palli säilitamine, puhkamine läbi selle. Ja, et, aga sealt tekib küsimus, et vaata, et ma, miks see laviin lõpuks maksusele pääses ja noh, tegelikult juba esimesel poolel need otsustavad eksimused tulid, et kui Eesti keskväli ja edurivi oleks suutnud üleval pool teha tõhusamat survet, siis oleks see Poola surve meie kaitsele olnud mõnevõrra väiksem, see oleks suurendanud võimalusi sellele survele vastu pidada. Ma endiselt vaatan ikka sinna, et see mäng läks käest ära sellega, et meie ülemised kaks liini ei suutnud Poola piisavalt häirida, et üldse tekitada võimalus selle noh, mängu mingit pidi endale natuke sobivamasse rööpasse saamisel. No tegelikult seal, ütleme, selle mängu alguse ei näha ka, et Eesti tagaliin proovis seda kõrgust hoida mingi piirini ja see oli tegelikult enne mängu juttu olnud, et see, ütleme, kaitseblokki kõrgus, see on väga oluline, aga ütleme siis sealt järelt, kus me olime kümnekesi, noh siis toimuski see vajumine ja noh, seal, ütleme, kui sul on pool kaitset 3-1, noh, 3 plus siis 1 ründaja,
noh, sealt sa ei tee enam mingi üleval mingi pressi, et noh, see ongi tolle hetkel nagu punas järel, see oli kõik välistatud, noh. See oli lihtsalt välistatud, noh. Et ja noh, siis oligi siis jooksed surnuks ennast seal. Siis liin vajuski järjest alle, siis noh, see oligi jooksupäev, noh. Ja aga seal on sellise klassiga mängijad Poolal ikkagi, noh, nagu sa lugesid need klubid ette, et seal sama see Baskotsi, kas ta sai selle esimese kollase või, tõmbas sealt. Nüüd, okay, see on nagu moment, mida me nagu, mida kaamera võtab, mida meil näidaks kordusest seal kommenteerime kõik, aga seal ongi see, et need mängijad sellisel tasemel, et nad mis selle vasaku ääri nimi oli? Salevski. No, ta tegi, ilmselt ta tegi enne seda, tegi mingi neli sarnast liikumist tühja. Nad teevad, kui tekib ruum sul liini taga, tehakse jooks. Palli ei tule või tuleb, noh, see on juba sööti asi. Siis äärest, kas tuleb tsenderdus, ei tule tsenderdus. See, no, nurgalöökidega, ega nad ju ka kohe ei hakkanud. Poola ju alguses oli plaanimad, mängiti nurgalööid lahti, mis oli ka üllatav moment. Aga noh, seal nad tunnetavad nii hästi ära, et meil nüüd tekib ääres ruumi, kas liini taga, liini ees. Et noh, see on nagu Saksamaa koondis. Vaata, Saksamaa koondis teeb seda veel hullemini. Kui me siin Saksaga mängisime, siis üks kõik, mis käigu sina teed, nad teevad sulle kohe kontra nagu käigu vastu. Et need sellise klassiga mängijad, nad juba ise väljaku peal loevad seda mängu nii hästi ja neid olukordasid ja tunnetavad neid ruume ja teevad õigeid otsuseid õigel hetkel. Ja mis otsid on? Palli üles viimine, on ju, palli säilitamine, sellega no, võistkonnale puhkus andmine. Noh, kõik, noh, selles mõttes... Ja nüüd ma ütlen, et oleks meil olnud olemas Käit, Vassiljev ja noh, tean tema puudujääk, aga endiselt ütlen, et tema söödud oleksid olnud võimalik, et ikkagi see, mis annab võimaluse natukele puhata ja oleks ees noh, Anier kas või olnud Sappinen, hakkad mõtlema see mäng, noh, oleks olnud jõukohasem. Ma ei ütled jõukohane, aga jõukohasem. Ja seal... noh, kõik sellised väärtused, vaata, mida, noh, no näiteks käidi oskus palli just nimelt üles, palli võita, palli üles viia, palli säilitada, seda oli, noh, selgelt oli puudu, meil ei olnudki sellist oskust praegu väljakult. Või vähemalt, noh, ei saa öelda, et palume, et selle hetkel Soomet sellest oskust ei oleks, aga neil ei ole kogemus selle oskuse sellisel tasemel välja toomisel. See hästi kõnekas oli see olukord, ma ei mäleta, kas see oli esine poole, kui Jürgens sai selle ääre joone juures palli, noh, et sai hakata kontrasse minema. Ja kui need suured Poola onud tulid ja lihtsalt nagu, noh, no, sisuliselt ta nagu lükkas selle palli auti ja et, noh, et ei hakka minema, et noh, siis ma vaatasin küll, et noh, ei kadesta. No, aga ütleme siin jälle, ütleme, kui me suve rääkisime, et olid sellised mängud, et Belgiaga saime hakkama, aga Romelu Lukakuga ei saanud. Et siis seda puhku Lewandowskiga saime hakkama, aga Poolaga ei saanud. Et enne mängu siin pavistasid, et kuidas Klaav on selle Lewandowski katmisega ja teised mehed selle, et ta oi, et on ikka statistikas on ikka varem on lastnud omale lüüa nii ja naa, no mis sesse. No, teise poole keskel kolmas oli just juba ära tulnud, kui ma vaatsin. Kui ma tavasin ikkagi, et kui Klaav jälle mingi asja ära klaaris, tavasin mõtled, et täiesti uskumatu, kui hea mängu Klaav on täna on teinud. Selle kõike seda arvestas, mis on siin Eesti kasti peale lennanud ja kuivõrd paljud on suutnud ära klaarida. See oli super mäng Klaavanilt, ma ütlen niimoodi. No, kõlab narrilt, oli üks viis sai sats tappa, aga see oli super mäng temalt. See, kui see Lewandowskit ikka platsil hoiti, see oli ka omamoodi. Ma ei tea, kas sina või staadionil lend, kas sa mõid tähele, kui nad rääkisid seal, kas me lõime värava või mingis olukorras. Lewandowski mängu ajal läks rääkis peatreeneriga mingit juttu, vaatas, et ilmselt nad arutasid, et noh, ma eeldan, et seal küsid, et kaua sa veel tahad platsil olla. Ja siis oli näha, et ikkagi taheti nagu Robert poisile ka ikkagi väravat anda, aga näed, ei tulnud, jah. No, saime hakkama temaga, noh, suures pildis. Ja noh, samas nagu ütle jaangu, mis asju ka nagu õnnetuks tegid, noh, kas või see Karol Metsa oma värav, noh, sa lähed kaitsma lihtsalt madalat sender, see on nagu selline ebaõnn. Et sa pead vahele minema. No, sa peadki minema, aga selle... Ah, see on, mis ei, see pole mingi asine. Ma ütlen ongi, et meil on sellised asjad nagu punane kaart, mingi totaks oma värav, ja need, nagu see kõik lõpuks paneb selle pildi kokku, et sul on üks viis ja nagu oligi, noh, raskene, väga raskene. Ei, no tugevad meeskonnad tekitavad sellise olukorra, et sellised asjad tulevad, aga see Baskotsi punane ja kallaste eksimus ja see, ma ei tea, Metsa oma värav, need vastane sunnib meid tegema neid asju, ongi kõik. Nii on, jah. See... Aga, no, jah. No, meil on sügisel oli siin, või nüüd see üldse eelmise aastal hästi palju
oli juttu sellest, et Toomas Äberil, et, et ongi miks nagu mingid vanurid mängivad sellisega mingisugune üldine hoiak, et taet, et kuule come on, et nagu, et miks meil ei pea need 30 plus vennad enam mängima, noh Äberil võitis kuulda meil olid noored meil olid väga noored, meil oli ründes, mõlemad vennad olid enne kaks mängu mänginud, noh, okei, okay, ründajate vanused 22-20, keskpoolikute vanused 21-20-24 et noh, no, okay. saime oma noore, mis siis nüüd teistmoodi oli? Ja, Paskotsi ja Hein on ka tegelikult samamoodi noored, aga, no, 21 nad, ja 21. Nad, aga nad on koondise mõttes juba kogenud mängijad, et nad lähevad natuke teise kategooriasse, või on väga selgelt teis. Ei, no tegelikult on minu see, et Häberli, jah, see kord tegi selles mõttes valesti, et ta pingutas noorusega üle. Kogemust tal tegelikult pingil oli, aga ta ei kasutanud seda piisavalt. No. Ma ütlen endiselt, Anier Sinjavski poom. Miks nende mängu aeg selles mängus piirdus 23 minutiga? Ja Markus no Poomi pingile jätmine... Anier ja Sinjavski ei saanud üldse, on ju? Ei. Ja Markus Poomi pingile jätmine, minu mõelest, no ole mausud, Kevar Palumets, seal oli väga keeruline see mäng. No, ta, no. Minul oli see privileeg mängupäeval enne mängu rääkida treeneri personaliga, kus siis öeldi, et Palumets enne Poomi, sest et ta on duellides tugevam, kaitsefaasis tugevam, õhus tugevam, Poomi kaitsetööd, ütleme siis Palumetsaga võrreldes peeti kehvemaks. No see Sinjavski kõrval jäämine oli, noh, pigem oli see... Et põhis ei ole, ma saan aru, jah. Aga miks teda, miks no 0-2 pealt tema oleks pidanud tulema. Anieri 0 minutit, see on aru saamatu, täiesti aru saamatu, aga see Palumets Poom, ma ei ole sellega nõus. No, Markus Poom mängib Iirima kõrgliigas, no, ma olen natukene vaadan, mis mängu seal mängitakse. Ma olen mänginud nendega. No, no, käib kogu aeg selline asi. No, see on füüsiline jalgpall. Et, ja seal ikkagi need kogemused maksavad ka. Et, no, no, tegelikult... aga ma keema küsin, kus oli Markus Poom 3-0 värava puhul? Kus kassi taga oli vaja minna Petrovskile survesse? Ta oli kolm minutit tagasi tulnud vähemuses võistkonnast väljakule, see on mõnevõrra keeruline olukord. No, sul ei ole seda, no, ma eeldanud, ei olnud. No, no, siis... ja samamoodi võid öelda, et selles olukorras oli süüdi Petkal või Soomets. No, see ei ole Markus Poomi isiklik prohmakas, et selle 3-0 puhul just, seal oli kõik kolm poolkaitset nende suunas võib ma vaadata. Et noh, see need asjad tekitavad minus küsimused, et noorust saab muidugi usaldada, aga praegu pingutas Häberli sellega üle, et see on see vana hea taktika, et kuidas nagu noori mängijaid tegelikult karrastatakse või noh, kuidas neid aidatakse uuele tasemele, et noh, sa paned 1-2 neid põhisse, et siis ülenud võistkonna, kogenuma võistkonna kõrval nad saaksid selle tempoga kohaneda ja siis oma selle noorusliku energia seal ka valla päästa. Aga praegu seda tuge kogenumatelt mängijatelt ju eespool ei olnud ja oli näha, et seda tuge oli seal väga vaja. Ja noh, koosseisu mööda panemistest rääkides, siis minu ka esimese poole keskel pärast vähemusse jäämist tehti vahetus, et noh, Kristo Hussar sisse, see oli arusaadav, et taheti mängida 5 kaitsjaga ikkagi. Noh, minu mõttes on täiesti loogiline vahetus, et kus Rimo Hund kuskil ütles, et ta ei saa sellest vahetusest aru, ma sain väga aru sellest vahetusest. Taheti kaitse mängija tuua paremas säärde, et mängida 5 kaitsjaga. Küll aga võeti välja vale ründe. Mille pärast jätta Oliver Jürgens sinna üksinda ette, see oli minust vale, et oleks mind, et ma oleks Mattias Tamme väljakul Jürgensi ära koristama, sellepärast, et oleks Mattias Tamme peale oleks saanud vähemalt mängida kõrgeid palle esiteks ja teine asi ilmselgelt standard olukordade kaitsmisel on Tammest rohkem tolku kui Jürgensist. No, Jürgensi puhul oli ka enne mängu, oli plaan oli see, et näiteks ongi, kui me oleme kaitses, et siis Tamm vajub ääre peale, Jürgens jääb ette põhjusel, üks on siis kiirus ja teine on see, et ta ikkagi, kui ta saab kehasse valda suudab pöörata, mida me siis ühe korra nägime, kui seal keskringis sai palli ja proovis tulema hakata ja siis seal Vetkal oli toes ja nii edasi, et see oli no, ütleme, et mina selle eeljutu pealt ma nagu sain aru, et nad teevad niipidi, aga siis Anieri kaasus seda et miks ta ei alustanud, seda kirjeldati ka sedasi, et Anier, ütleme siis, kaitsefaasis lihtsalt see, kus on vaja esimese poolele kannatada ja joosta, et see ei ole ta trump ja et tema mänguvorm ei ole päris 90 minuti peal. No sedasi selgitati. Muidugi selles mõttes no, isiklik arvamus, üks kõik millisel päeval aastast, ma arvan, et Henri Anier on parem ründaja kui Alex Mattias Tamm või
Mark-Andres Lepik seda... Või Oliver Jürgens. Või seda puhtalt selle pealt, et Henri Anier on elusest löönud väravaid. No, no see väravaid, eks. See oli nii tema mäng, kus talle meeldib ka tegelikult väga see, et ta jooksebki selle palli järgi. Räägime siis Poolast, et need Poola keskaitsja söödab palli ära, Henri on selline, et ta läheb veel sekund hiljem, läheb vajam nii Keas, nagu profilaktika mõttes korra selga ka, et sorry. Aga noh, jah, et talle hästi see, noh, ta on selle teemaga ka sina peal, et... Et kokkuvõttes minu vast koosseisu noorendamisega pingutati kunstlikult üle selles mängus. No jah, aga me ju sain... Oleks olnud vaja niivõrd noori mehi igal poolt väljakul. Ma sain lugeda ajakirjandusest, et see oligi peamine eesmärk, mis oli pandud. Ei. Ei lugenud või? Mina niimoodi lugesin. Kas sa nagu tahad sisuga lugeda või ma ei tea... Ma lugesin seda, mis kirjutati. Nii, kes kirjutas, kus? Kus see, kes see lehiste andis kommentaari, et pandi eesmärk, meeskond on noorendada. Ja, aga okei, okay, meeskonna noorendamine noh, ei saa toimuda niimoodi võistlusmängudes, et sa paned ainult noored. Häverli võitlis väga tugevalt sellest sõnasavast kinni. Eesmärk oli ju selles mõttes see koosseis, mis väljakule pandi, nagu kui palju, noh, seal ei olnud väga palju alternatiive. Ei väga palju nagu ei olnud. Tolles mängus nagu, selles mõttes, ei, et... Ei, no, kaitseliin oli optimaalne. Kaitseliinis ei ole mitte midagi teistmoodi teinud. Ja, et noh, et ei, ma ütlen, et põhikoosseisus ma oleks tahtnud näha Poomi Anieri. No mina... Jürgens välja ja Palumuts välja. No selles mina Anieri oleks mul isikliku maitsekohaselt meeldinud näha selles mõttes, et meil need teised ründajad, et nende... Karjääri parim on ühel hooajal Premium liigas 12 väravat lüüa. Et noh, lihtsalt Anieril on see kogemus väravate löömiseks ka null koha pealt. Olgu mängiga kui ta Hongkongis, kas või varuründajana, mul see nagu jah, et ma Anieri usku ma olen, aga noh, lõpuks selles mõttes ega sinna see mäng nagu ei läinud, et... Jah, ei seda küll, aga noh, need on osad küsimus, mis on tekkinud. Aga siis suurem küsimus, mis on tekkinud, on see, et ikkagi, noh, vaata, paratamatult sellest mängust lõpuks jäi see negatiivne mulje ikkagi, või noh, see üli, noh mulje lõi asjaolu, et Eesti suhtub väljakul mitte midagi teha. Noh, ma selle ühe värava ikkagi lükkan ausalt lööda kõrvale, et 0-5 seisult löödub värav, see nagu mingit lohutus siirasti ei paku. Ja kui oleks see üks eraldi seisev mäng, oleks Poola käest niimoodi tappa saadud, see ei oleks probleem. Me tuleta meelde Iirima mängu, ega see ei tekitanud umbusku meeskonna või peatreeneri suhtes. 0-4. No mitte midagi ei tekkinud. Järgmisele valiksele... Umbuskele Viktor Kassai suhtes. No jah, aga no, järgmisele valiksele mindi vastu tegelikult ikkagi selle positsioonil, mis oli enne seda 0-4. Ehk et noh, bravuuri julguse enesekindlusega tõsise järgmine valiksele ebaõnnestus. Aga noh, meeskonna, kuidas öelda, kuvand oli ju vaatamata selle 0-4 väga hea, aga valiti aasta võistkonnaks pärast seda 0-4 Eesti jalgpallikoondis toona Eestis. Aga noh, praegu on see, et ta seda üks viite, mis isenesest noh, ei ole midagi nüüd tohutult imelikud, noh, ma ütlen, et noh, Poola, vabandust, Soome 1-4 Walesile on oluliselt suurem ja ootamatum krah, kui Eesti 1-5 Poolale, on ju. Võrdleme näiteks meie sõelmängude puu neid kahte poolfinaali. Et see 1-5 eraldi võetuna ei oleks midagi noh, nii traagilist, kui ei oleks seda eelmise aasta sügist. Ja seda järjest saadud kuivade nukrate kaotust ei ada. Et, noh, et seal eelmise sügise mänge meenutades noh, ainukene, kust mingitki positiivsust saab võtta, oli see 0-2 kodus Austriaga, aga see on ka narr, et me räägime, et 0-2 kodus Austriaga, et seal oli päris okei teine pool aeg, selleks, kui päravad olid löödud. Noh, see on tegelikult on see natuke absurd. Et probleem suures plaanis on see suur negatiivne kuvand ja noh, paraku on jalgpallis ju ja eriti koondis jalgpallis on see, et mängijad välja vahetada on neetult keeruline, mida väiksem riik oled seda keerulisem. Noh, on. Mängijad on need, kes meil on. Et siis mängijad on need, kes on. Järelikult muudetakse teist asja. Mina, kurat, see mõjutab minu elu ka juba, saad aru, see jalgpall. See on nagu päris sürr asi. Nagu. No, sa oled see, ei, no, selles mõttes, et... 20 aastat seda teid. Jah, no, okay, no, jah, konkreetselt mina, aga ilmselt ka teid, et, või teie elu nagu kvaliteeti või selles mõttes, et
lähed kuskil seltskonda, noh, ütleme, noh, jalka välisesse seltskonda. Ja, tere tulemast minu maailma. Ja noh, siis eriti nüüd nagu pärast seda mängu, siis no, ma paaris kohas käisin ja siis mingil hetkel inimesed nagu tulevad nagu, nüüd kohe nagu ei tule, aga nagu natuke lasevad seedida ja siis nagu kuidagi nüüd delikaatselt, et noh, et mis sa siis arvad sellest või, et, aga sa tunned nagu kuidas, noh, natuke nagu, noh, kõlab kehvasti, aga nagu, noh, nagu kuidagi siuke, noh, nagu piinlik on või noh, ma ei oska seda nagu sõnadesse palle või kuidagi siuke, noh, ei saa nagu seekord või noh, ei saa nagu uhkust tunda, et noh, oh, ma olin kurad ja ma jalkaga seotud, et kuidagi siuke, ma ei tea, kas piinlik on õige sõna või siuke nagu ta mõjutab nagu kuidagi meie ühiskonda ja ma ei tea, konkreetselt minu elu nagu kuidagi väga tugevalt. Et see on nagu see, noh, miks tahaks ja miks võiks jalgpall meile pakkuda pigem nagu need emotsioone, mis siin Järvele kirjeldas sellest no, eelmisest mängu, ma, see piirima mängust. Jaa, aga noh, ma kirjeldasin ka, noh, et unistus oli ju emotsioonid sellised, mis ma panin vaatasin eel vaatasse kirja. Ma tsiteerin seda meelega, sest seda mulle hiljem nii alla hõrg. Nii, tsiteerin. Lõpuvile vallandab Narodovi staadionil halastamatu vilekoori. Robert Lewandowski vangutab pead ja tahab maa alla vajuda. Tema ja kaaslased, kellest osad lahinal nutavad, on terved poolat lubamatult alt vedanud ja süüdi kahekordse MM-pronksi läbi aegade kõige piinlikumas kaotuses. Samal ajal terve Eesti juubeldab. Noh, see oli see unistus, mida Eesti sinna püüdma läks. Ma nüüd... Ja sina küsid mult, kas mina nägin Siim Raie tunes. Ei, minul... Vaata, ja nüüd oli ka, et mingi... ma kirjutsin see loo ja siis mulle hakkati ütlema, mida sa unistad niimoodi. Mina niimoodi ei unista. Ausalt. Aga ma panin kirja selle unistuse, mida mängijad läksid püüdma. Ja kui ma mängueelsel pärastlõunal käisin Eesti fänni kõrtsist läbi, et natuke juttu ajada ja vaadata, mis meeleolud on ja noh, üldiselt tere öelda, siis noh, need, kes alati ei kaasa sõidavad koondisega, ükskõik mis need tulemused on. Triin ja Kadri, Marek, Frank, Martin, Kristjan, Indrek, Raimo, Liisa, Nele, Martin, noh, need. Ja ma tõtlesin, et kuule, et täpselt seda meie unes nägimegi. Noh, see oli see, mida nemad läksid püüdma. Ei, no ja pidigi minema. Ma natukene pöögin siia vaatan, mis meil siin kuulajad ka siin omajagu on tõdemusi stiilides, jälle saime lutti. No. Ei läinud otseselt halvasti, lihtsalt imet ei sündinud, meil ei olegi hetkel piisavalt kõva tiimi, siis natukene on see sellist sükkest nördimust, miks oleme meie need, keda rünnatakse, võiks ju ise ka ikka midagi korda saata, mis meil siit veel tuleb. Mul üks mõte on veel, et oleks me selles 2022. Aasta rahvuste liigas noh, näiteks õnnestunud kuidagi niimoodi, et Lätil alla jääda. Me võitsime ühe alagruppi, Läti võitis teise. Et oleks me suutnud Lätile nagu näitajates alla jääda. Siis oleks kõik olnud väga hästi. Me oleks olnud nagu Läti praegu. Mitte, me ei oleks pead mängima mingi kordima sõel mängu Poolaga, kelle käest tuleb 1-5 tuppa. Me oleks saanud mängida Küprosel mitte kedagi huvitavat 1-1 maavõistlust Küprosega. Ja, siis... See oli see, mida Läti tegi. Et see on ka väike asi, et mida, et see naeru väärne, et selline võimalus tekis, vaat sellised asjad mind väga nagu häirivad, et noh, et kui sportlasel tekib võimalus, ta läheb starti ja proovib teha, mis vähegi suudab. Ja, see kord ei tulnud mitte midagi välja peaaegu, see on tõsi muidugi. Nii. See ei tähenda, et see mäng oleks olnud kuidagi noh, olemuselt vale. Markus, mis mängustiili teie arust sobiks Eesti koondisele kõige paremini mängida? Sa ütled, su sitaat oli siin saate alguses plaan oli ainu õige. Nii, et selles mõttes, see plaan, selles mõttes mängule lähene. No kindlasti, jah. Kaitse lähtuvad, nii, okei. Okay. Me ju saame... No. Selles mängus kindlasti, jah. Nii, aga siis... Siin... Kas ma selle mänguga seoses seal ma vaatasin seda ülekannet sõike vahele põige siia, et seal ülekandes räägiti, peakommentaator küsis abikommentaatorilt, et räägi siis, ma ei näinud seda sinu oma, sorry, ma rääksin sulle enne saadet, ma üritasin vaadata, ma ei saanud ligi ja seal hakkati rääkima sellest XG-st, et vaatame hästi palju nüüd
kasutatakse seda ka jalgpalliskeenes, et XG, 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 expected goals. Ja. Et natuke lahti seletada, siis seal Kams seal ei jõudnud, noh, otseülekandesse ei jõua nagu pikalt seletada, aga, aga sisuliselt... Tehti jõuab, kui ikkagi õigesti seletada. Noh, kui õigesti seletada, et, et, et siis võibolla äkki meil on kuulajaid vaatajaid, kes nagu on kuulnud midagi XG-st, expected goalsist, aga see on siis, see ei näita nagu neid, noh, sisuliselt see ei näita ju nii-öelda väravaid, mis oleks pidanud tulema, vaid see number, mis siis on nullist kuni siis ütleme seal... Tekitatud viin, võimaluste kvaliteeti. Jah, tekitatud olukordade kvaliteeti, mille, ja seal ei lähe arvesse need, ütleme, väravaist lased palli läbi, mingi vend libistab sul seal 5 sentimeetrit ja puudu, see ei lähe XG-sse kirja. Ehk siis seal on peale löögid, noh sisuliselt, et igast seal on, kust kohast tuleb peale löök, siis see, see tee, ja see teda. Protsent, see näitab protsenti siis, mis tõenäosusega see läheb sealt skooritakse sellest positsioonist. Ehk siis ma ei tea, 30 meetri pealt minnakse löögile, siis seal sajast üks läheb sisse, siis on XG 0,01. Nii. Ja mida siis väravale lähemal, seal arvestatakse nii. Värava kaugust. Point. Ma tean, et on lihtsalt XG, XG okay. lihtsalt lahti. Ja. Et vahest vaatad mingit mängu, et on XG 0,5, aga seis jäi 2,2. Noh, et, et siis mida väravale lähemale, mida vabamalt tugevama jalaga, ehk siis sillult antud kohast sajast löögist mitu sisse läheb varasema statistika põhjal. Saime aru. Veel konkreetsemad küsimused. Häberli peab lahkuma küsimärk. Kas teie arust tuleks valandada peatreener Häberli? Siia juurde käib ka kui kaua on Pohlakul veel jäänud. Pohlak on Eesti jalgpalliliidu president täpselt nii kaua kui teise tahab. No, ma arvan küll, see on asja niimoodi. Kui ta tahab järgmine aasta presidendi valimised võita, siis ta võidab nüüd. Nii on. Ja, see on lihtsalt asjad objektiivne seis. Aga, kõlab päris karmilt on ju. Ei, no, ma ei tea, mis karmilt, aga no, kui, no, kui, mõttes, kui Aivar Pohlak taab järgmisel aastal, et ta valitakse Eesti jalgpalliliidu presidendiks, siis ta täiesti kindlasti võidab need valimised sellepärast, et rõhuv enamik Eesti jalgpalliklubisid hääletab tema poolt. See on asjad reaalne seis, on ju. Keegi vaidleb vastu. Ei vaidle. No just, nii, Häberli. Häberli olukord on muutunud väga keeruliseks. Ma ei kujuta ette, kas ta ise veel naudib seda kõike kas ta, ja kui palju ta ise usub. Eks tänastel Helsingis saab natukene uurida ta käest. Tõsi, ta on selles mõttes koondise peatreenerile, muidugi see on ka täiesti nagu kohustuslik, et, et sa pead suutma selle mängu kiiresti unustada, et sul on aastas 10 mängu ongi. Et noh, Ma arvan küll, et nad on seal praegu Austrias mõne päevaga suutnud teha sellise väikese värskenduse ja noh, vähemalt homsele mängule Soomega tullakse värske meele puhanud mõttega, aga noh, me peame vaatama natuke laiemat pilti ja pikemat aega. Et selge on see, et kui Eesti koondis tahab, kui Eesti jalgpallit tahab peatreenerit vahetada selle aasta käigus ennem kui Häberli leping, mis lõpeb selle aastaga otsa saab, siis see õige koht on praegu nüüd kevadel enne Balti turniiri, et uus peatreener, kes iganes ta ka ei oleks, saaks kasutada Balti turniiri noh, nii-öelda asjade sättimiseks enne, kui sügisel hakkavad tõsised mängud rahvuste liiga C-divisionis. Ma vihastasin sellega, siin praegu juba osad kuulejad välja, kelle jaoks Balti turniir on püha ja nõnda edasi. Aga noh, nii on. Et kui seda peatreeneri vahetust selle aastal üldse teha, siis õige hetk on nüüd millalgi, noh, ma eeldan seda Eesti jalgpallidul ei ole kombeks sellist asjadega jooksma hakata, kui me meenutame näiteks ka Magnus Pärssoni teenetest vabanemist, et sellele Bosnia mängul ikkagi läks paar nädalt aega pärast seda, aga siis see otsus tehti. Ehk et kui see otsus teha, see õige hetk on nüüd millalgi aprillis noh, või mais umbes niimoodi ja noh, ilmselgelt tõenäosus, et see niimoodi läheb, on nüüd pärast Poola mängu oluliselt tõusnud. Markus, mis sina vastad sellele? Ma olen sellele juba nädala vahetusel vastasin seal ka parile sarnasele küsimusele. No, ma arvan, et see teema on laual ja no, see käib nagu selle ametiga kaasas. Mm-hmm. Et no, absoluutselt iga peatreener saab ju sellest aru. Noh, see on see vana ütlus, et nii kui seal algirjastad lepingu, samal hetkel sa ka algirjastad tegelikult
lahkumisotsusele. Kuupäev on lahtine. Et loomulikult siin võib rääkida hästi suurest pildist, aga selles maailmas üldjuhul esimese asjana, mis tehakse, on vahetatakse peatreenerit ja mina olen pigem nagu kippun sinna paati minema, et oleks aeg vahetada, jah, et mis suuri silmi teed? Oleks aeg vahetada peatreenerit? Ma nüüd lihtsalt oponeerimise mõttes küsin teilt, et aga miks? Selles mõttes, et umbes 5 minutit tagasi ütlesid, et mängijad ei saa vahetada. Eks mängijad jäävad samaks. Mängijad jäävad samaks, no. Kes on sul praegu. Meil oli enne see toetab meie mõtet. Meil oli enne Äberit, oli Eesti treener. Kuidas me läks paremini või? Läks või? Ei, ma küsin, läks paremini või? Aga viimaste aegade peatreeneri vahetustega on ju kohe tulnud mingisugune efekt. No, on tulnud, no, võtame pärast Tarmo Rüütli lahkumis 2013 lõpus tuli Magnus Pärson. Väikene tõus, tõsi kohe 2014 lõpus ka tagasilöök selle San Marinos tehtud 0-0 viigi näol, see veel usaldust ei kaotanud. 2015 mängiti pigem hästi, muulgas kodune võit Leedu üle oli meeldiv tulemus, valikgrupis saadi 6 meeskonna seas 4. koht. Korralik valiksari. Aga seejärel läks asi selgelt kiiva, liiga kaitsev mänguplaan, üha kaitsvamaks see läks, lõpuks oli 7 kaitsjat väljakul, mäletame on ju. Mõlemad ääred olid kaitsevad, 4 kaitsjat ja pluss veel kaitsepoolik. Ja noh, mandus ära. Nii, tuli Martin Reim esmalt kohe ikkagi noh, selline... Koslep tuli seal kohe või? Algus tuli bravuur ja siis... Algus tuli bravuur, võitki Gibraltari üle kodune 0-2 Kreekaga, aga noh, väga hea mängupildiga tõesti, mis oli selline, mille... Noh, meeskond läks aplausisaatele väljakult ära, siis tuli Belgias 1-8, see tõmbas natukene ettevaatlikumaks, aga järgnes hea aasta, aga siis sattus see valiksari, kus olid Põhja-Iirimaaga mängud ja mõlema Põhja-Iiri mängud läksid ju käest ära, kas Võõrsil oli ka 1-2, Võõrsil vist oli 0-2 ja siis oli kodus see, kus Vassiljev lõi karistud löögist 1-0 ette, aga Põhja-Iiri ikkagi võitis 2-1, mis tekitas sellise, noh, olema ausalt, need kaks tulemust, et 2 korda Põhja-Iirilt sisse saadi. See oli pettumus ja selle tuli otsa Saksama 1-8 ning, või 0-8. Ja noh, see 0-8 häda oli see, et jällegi ma arvan, et oleks ta olnud nagu eraldi seisev, oleks veel isegi äkki kuidagi alla neelatud, aga need eelmised kaotused mõjusid kaasa. Ja noh, tekis surve, oli vahetus. Noh, Karel Voolaid ei saanudki ennast käima tegelikult. Noh, tal tuleta meelde... 16 mängu või 15 mängu 0 võitu on ju. 14 vist oli. Ja, ühe või kaks viiki sai sealt kätte. Ei, rohkem viiki sai, sorry. Viiki sai rohkem. Nii. No, ja... Nii, ja mis see annab siis, kui me muudame praegu? Ja mis... Paned samamoodi edasi. Selles mõttes. Kas sa nägid Rahvusliiga loosi, mis meid sügise osatab või? No, nägin. No, mis koondasid selle ees? Rootsi, Slovakia või Azerbaijan. No, nii. Suht pekkis. Nii. Aga miks sa hakkad praegu vahetama? Nagu, mida sa võidad praegu vahetades? Mida sa võidad? Meil on praegu alanud mingisugune noorte mängijate peale tulek, mis siis eelmise aasta sügisest on käinud. Terve eelmine aasta oli Äberli etteheit, et sa mängid liiga vanadega. Nüüd ta mängib noortega, ikka on etteheit, et miks sa nüüd vanaseid ei kasuta. Eks siis nagu mängid vanadega, etteheideks, miks noortega ei mängi, mängid noortega etteheide, miks vanadega ei mängi. Ja nüüd vaata neid mänge, mis tuleb. Tal on leping aasta lõpuni, tänase seisuga jalgpalliit ei hakka seda lepingut pikendama. Tänase seisuga nad ei hakka seda lepingut pikendama. Aga vaatad, mis kelle see tood asem? Tood Jürgen Enni. Jürgen Enn on nii palju, kui mina olen kuulnud, ainult nii palju, kui ma olen kuulnud, ta ei ole praegu, ta ei kibele Eesti meeste koondise peatreeneriks. Ta ei kibele. Ta tahakski nagu natukene... Saad aru, mis siin toimub. Paned, okay, tood Jürgen Enn, paned ta tanki lihtsalt. Ja siis meil oleme aasta lõpus, täpselt samas seisus, nagu tulemused on... See on muidugi, jah, point. Et... Ja no point on hea, aga palju sa seda kahju jõuad teha selle aasta lõpu. No, aasta lõpuni 9 kuud minna. Paned homme Soomel ära. Ei ole. Sul on 9 kuud minna, vaata kui palju kahju sa jõuad teha sellega. Mis kahju sa teed, kui sul praegu hakkavad Martin Vetkal, Kevar Palumetsad, sellised poisid hakkavad mängima koondis? Nad peavadki hakkama mängima. Nad ju iga mänguga lähed paremaks. Ju. Ega Äberli ei lähe ju meelega kaotama. Keegi ei olegi seda väitnud. Ta ei lähe kaotama.
Selle no praeguse seisuga on mulje, et ta ei suuda nendest no seda maksimumi välja pigistada. Meil oli enne Eesti treener. No aga proovime siis. Proovime siis. Mida me siis jäämegi proovima? Kust sa tead? Meil ei ole nii palju raha, et me jääksimegi proovima. Meil on iga aasta nagu Eesti jalkas on kogu aeg samad teemad. Eidetakse ette mingitele näiteks ala Viktorile Vaadale. Vahi, kus sa oled emotsionaalne, muudki laksutad oma treenerid, vahetad nagu sokke. Ja siis nüüd me oleme selles olukorras, jah, meil on üli halb seeria. Keegi ei ütle, et see seeria on praegu hea. Meil on nüüd käsil üli halb seeria. Aga sellel on mingisuguseid põhjuseid. Meil on vähemalt 3 või 4 põhimängijat on puudu. Eesti puhul see mõjutab. Okei, aga hakkame seda noorenduskuuri tegema. No läheme siis sellega edasi. Meil on üli kaua on olnud mingid juttu, haid, terve koondis on floorat täis. Meil oli seekord koondises 5 floorakat. No. Mingid asjad on nagu muutunud. Valikud on teistsugus, meil on uued abitreenerid. Nagu mingid asjad on mängijad, nagu teistmoodi. Mängijad on teistes klubides põhjusel, et noh, et lihtsalt teiste klubide äkki on siis noortetöö on paranenud, et või noh, rivistusest on võtta ka sealt. Et see palju floorakaid koondis on see nagu on täiesti nagu kõrvaline küsimus. Aga no üldiselt, et vaata, kuidas juhtub koondise peatreeneri vahetamine? Mille pealt selline asi üldse juhtub? Koondis on, koondis erineb klubist. Ta on emotsionaalsem. Ta on väga palju emotsionaalsem sellepärast, et ta on kõigi oma. Klubi kuulub ainult sellele klubi kogukonnale, noh, vahel ainult omanikule, vahel on ka fännidel mingi sõnaõigus. No niimoodi, ta on ikkagi selline väikene asi. Aga koondise puhul on see, et see kuulub kõigile. Ta ei kuulu ainult nendele, kes Eesti jalgpallis toimetavad ja tegutsevad. Vaid koondis, noh, õnneks me elame Euroopa kultuuriruumis ja Eesti inimesed tunnetavad üha rohkem. Ja noh, vaata, et noh, me olemegi eurooplased õnneks. Mis tähendab, et noh, Euroopas jalgpall ja jalgpallikoondis on üks osa sellisest riigi identiteedist. Noh, väga vähe on riike, kellel Euroopas, kes jalgpallist ikka noh, niimoodi üldse ei hooli, et see neid täitsa külmaks jätab. Ja seetõttu jalgpallikoondis on kõigi oma. Ta on ka nende oma, kes üldse jalgpalli ei vaata. Kes jalgpalli ei jälgi, kes jalgpalli jälestavad. Ja noh, nagu me oleme näinud siin, mõned on jälle välja ujunud ja kirjutanud ka mingeid artikleid. See on tavaline. On ju. Et koondis on väga palju emotsionaalsem sellepärast, et ta on kõigi oma. Ning see tähendab, et kui asjad on seal tulemuste mõttes halvasti, kui need emotsioonid on negatiivsed, siis tekib surve ka mujalt kui ainult jalgpalli seest. Vaid on praegu tegelikult on ju tunnetada selgelt nagu välist survet jalgpallile, et te peate midagi ette võtma. Et see ei ole tore. Ja noh, siin seda veel, noh näiteks öeldakse, noh, saab ju kasutada praegu argumenti ka vaadake, mida korvpall tegi. Noh, korvpall pani Leedule ära. Noh, ülikõva. Noh, uskumatult kõva asi. Hakkame jalgpalli ka 5-5-l mängima. See saaks paremini. No, ei. Aga ühesõnaga, et vaata, sellised asjad tekitavad survet. Kas see on õiglane, et sellised faktorid tekitavad survet või mitte, aga nad tekitavad. Tekitavad nii need inimesed, keda jalgpalli ei huvita tegelikult, aga kes, noh, keda Eesti huvitab, on ju. Need on meil õnneks palju, peaaegu kõik. Ja see läbi tekibki säärane noh, kokteil, mis on päris toksiline ja mille sees näiteks näis, mida jalgpalliliit otsustab ja juhatus otsustab ette võtta, et neil on otsustamise koht, ilmselgelt. Ma Kasper, sinu mõttekäiguga, et no põhimõtteliselt, et teeme selle aasta lõpuni ära, midagi, no mis siin saab juhtuda, no kukume D-divisioni väljalangemismängudele, no jääme rahvusteliga C-divisioni alagruppis viimaseks, kukume väljalangemismängudele, otse välja ei kuku, no see on ilmselt üks halvemaid, see on ainukene halb asi, mis otseselt juhtuda saab, et midagi muud ju halba, see nii praegus olukorras enam ei juhtu. No, selles mõttes, saab ikka ju, miks ei saa? No, Äberli, ta on ju... Me ei saa minna saamud edasi. Ta on nii palju muutunud. Aga uudiste ilma teadustajad juba teevad nalja meie üle. No, las nad teevad, mis seal vahet? No jah, aga see ju kõik hakkab lõpuks mõjutama mingit, ma ei tea, kas või sponsor rahasid, vaatajate numbreid, kõike eile, seda. Eile kirjutas jalgpallit uue sponsorlepingu alla, noh, näiteks. No, selles mõttes, et noh, need ei ole muidugi primaarsed probleemid, aga Ma arvan isiklikult, et... Meil oli enne Eesti kui me ei räägi sportlikest tulemist. Meil oli enne Eesti treener. Meil ei olnud paremini. Me, nagu selles mõttes, no vaata reaalsusel otsa.
Vaata, sa ei saa. Ma sain aru su pointist, et sina läheksid selle praeguse... Ei, no lihtsalt, aga kelle sa tood siis nagu? Kelle sa tood? Kui Jürgen ise... No näed, me oleme jõudnud juba praegu sinna kohta, kus mis kelle ma toon, et keegi ei taha tulla enam või? Et ei taha tulla. Et kes sul on see päästja? Ei, no Eesti treener. Sul materjal läheb ju samaks. Ja, no, ma austan sest... kõiki need vendasest nende pingutust, aga nagu see ongi. No oleme austanud Eesti treeneritest hetkel, kesel on olemas, noh, kus on selline renomee või selline aura, ütleme aura, et võtta see amet üle. Peale Jürgen Henni ju ei ole. No, no hetkel ei ole minu mõelest. Miks sa panete tästä tanke? See on point. Aga eks... Et parem paneme välismaale siis või? Seal tuleb ei, aga, nagu, et ongi ma tangis see, või? Nagu praegu selles mõttes sul on ju... See on midagi muutunud. Ma saan aru, et kui meil kõik oleks kogu aeg samamoodi, et meil oleks 12-16-aastast, kes samad vennad mängivad, mitte midagi ei ole muutunud. Aga meil on... Sa nägid seda alt koosseise ju? No. No, meil oli ülemisest kahest liinist vendadele kamba peale kokku 20 mängu. See on ju värske veri. See on ju ta proovib, otsib lahendusi. See on ju mingi uus asi. Ta ju nagu üritab seda siis. Noh, need vennad peavadki mängima hakkama. Noh, no, eks see on nagu keeruline nagu arutada ka selle koha pealt, et meie näemegi sisuliselt, kes põhikoosseisus on, kes mängivad. Aga noh, seda, mis moodi see suhtlus käib, mis moodi, mis mängijad, mis veel olus, mis mängijad oma vahel räägivad, mis nad, mis kõige keerulisem, mis need mängijad oma peas mõtlevad, see hakkab seal ju, noh, seda me ei tea ja see on see, mis palju rohkem rolli mängib, kui noh, mõni mängija kuskil seal riietusruumis, noh, seda ma loodan, et seda ei ole, aga ma olen olnud mängija, ma olen igasuguse mõtteid oma peas mõelnud. Ja sellel hetkel, kui sa mõtled, et kurit, no mida sa ajad, no, see on ju, või siis lähed räägid pärast saunas meeskonna kaaslasega, et no kuule see, noh, vaata, mis sa seal koosolekul rääkis, noh, ala niimoodi, siis sa võid, ma ei tea, mis nipi tiiriga olla, siis ei ole, siis on lootusetu. See on ja, küsimus, millele me tingimata vastust ei tea. Täpselt, aga ei ole kuulda olnud, et Häberli oleks võistkond ära kaotanud. Just, see on see kõige suurem vahe, mis oli Pärssoniga. Ja Pärsson kaotas ja pool võistkond ära. Noh, seal olid erimeelsused seoses Pareiko staatusega, mis tekitasid meeskonna sees suured lahkelid. Ja osa meeskond enam Pärssonit ei usaldanud. Aga praegu ei ole kuulda, et meeskond oleks Häberli tagant ära läinud. No, eks näis. No, üks tüüp on ju kõndis minema. Oliver Jürgens, noh, andis interviu selles mõttes, et noh, Markus taad sa innata mängina, et mis hetkes annad see üks interviu, et pigem ma, väga tarte kui ei olnud vist. No, eks see intervjuud andmine on ka siuke, eks seda peab nagu õppima, eks ta on noor poiss, aga et ma ei tea nüüd, Ott äkki ütleb, kuna see intervju oli antud, kes oli vahetult peale mängu või... Ja peale, mängu, mängu, kohe... peale mängu, miks see onis? Ma ise juures ei olnud, meil oli tööjaotus, me tegime Eesti ajakirjanikaga sellist kombinaati, et mina hoolitsesin pressikonverentsi eest ja kolleegid ajalehtedest hoolitsesid mängijatega intervjuud eest ja jagasime tekstid omavahel kõik ära, et kõik kõike kasutada. No on intervjuus, no on asju, mida sa no, intervjuus ei ütle. No sellist asja mina ei ütleks ja ma ei soovitaks ka mitte kellelgi teisel nagu öelda, et noh, seal on mingid kirjutamata reeglid, noh, mitte ainult jalgpallis, vaid spordis, noh, üldse intervjuudes, noh, millest niimoodi ei paugut, või mille kohta niimoodi ei paugutata, et... Nagu siin legendid armastavad öelda, kui treener ütleb, et hüppa, siis sa ei küsi, miks, vaid küsid, kui kõrgele. Ja... Ei, see on see professionaalsuse küsimus, et kui ja, no, treeneri vahetusega ka, et üks, mulle ikka meeldi tuua seda näidet, et kui mul on täna, et sina minu treener, ütled mulle, et need putsad on mustad, aga kui sind vallandatakse ja tuleb tema peatreeneriks ja ütleb mulle, et need putsad on valged, siis ma ütlen, jah, need on valged. No just, aga noh, et Oliver Jürgensi see intervju oli ikka väga ebaküps. Ma arvan, et see näitas nii mõndagi põhjustest, miks ta on päris sageli klubisid vahetanud ka viimasel ajal ja üldse. Ja noh, ilmselgelt, et kui ta nüüd... No, ametlik ütles, et lahkus kokkuleppel treeneritega koonsi juurest. Ma ei usu elu sees, et oleks homme Soome vastu minutitki saanud. Ja see oleks olnud täiesti põhjendatud. Selline asi on lubamatu. Ükskõik, kui halb see olukord on, niimoodi avalikult treenerile vastu ei hauguta. Noh,
mängija kinni, tere. Ei, niimoodi ei öelda. Ei, mina ei oleks, mina ei öelnud kunagi niimoodi. Ja no ma räägin, ütlen veel kord, on mingid asjad, mida sa ei kommenteerinud. Siin kuskilt poolt on nagu mingit no, kiitust Jürgen selle intervjuest, et noh, see on ebaprofessionaalne suhtumine. Sellise suhtumisega küll Eesti jalgpalli kuskil ja no, kaugel ei see, ole. Ja selles mõttes seda sõnavõtuga esines mängija, kellel on tänaseks päevaks siis kolm A-koondise mängu, kes on aastaid olnud koondistest eemal, mis iganes põhjustel. No, mille ta on leidnud endale. Noh, ta on omal vabal valikul on koondistest nagu, eemal. Kui selle intervju annaks Konstantin Vassiljev, talle oleks nagu krediiti öelda. Ja. Siis suhtuks kuidagi teisiti, aga ma arvan, ta praegu minu poolt mainitud mänge poolt pandiga paika. Et, tahaks loota. Et jah. Soome Eesti. Mida te ootate? No see mäng tuleb kummaline, sellepärast, et eks mõlemal on esiteks pettumus eelmisest mängust ja kusjuures ma väidan endiselt, et Soome pettumus on suurem kui meie oma. Sellepärast, et noh, nemad läksid ikkagi sellele, no me läksime püüdma unistust. Nemad ei läinud püüdma unistust, nemad läksid ikkagi püüdma edasi pääsu. Noh, noh kui meie šants oli see mõni üksik protsent heal juhul, siis neid oli see ikkagi selgelt suurem, aga nad said Walesis võõrsil 1-4. Mõlema poole algused läksid untsu, nad on pettunud. Ka seal on muidugi ilmselgelt on oodata, et ka Soome teeb koosseisus suuri muudatusi, vahetusmehed saavad mängu. Soomel muuses samamoodi on väga teravalt üleval peatreeneri küsimus. Kas Marku, tahtsin selle nüüda. Kas Kanerva jätkab või mitte, et see võib olla Rive lahkumismäng. Rive on siis Marku Kanerva hüüdnimi. Seal on Soome fännidel on tema kohta ikka väga vinged laulud, et Riven johtolla me mennan kisoihin. Ja vaata, kui kiirelt need jutud seal püsti tulid, et arvestades või võttes arvesse fakti, et vaata, mis valiksarjanad tegid. Ja vaata, see ongi see tänapäeva nagu noh, ütleme, et kogu ühiskonna... Ei, no ongi, sa Instagramis lähed kiirelt järgmine. Kõik on jah, nagu nii kiirelt, et mingisugus... Sõikest järjepidevust on... Aga see on tõsi jah, et jalgpallikoonduse peatreenerid ei ole nagu sõtse väga hästi Instagramis, et sa ei saa niimoodi järgmist ette võtta kogu aeg. Et see tegelikult niimoodi see asi... Oled proovinud tänapäeva noorega mängida näiteks Monopoli mängu või? Nad ei kannata midagi. Sa oled kodus poisiga mängida? Ei, Monopoli ei ole, me mängime muid mänge. Meil on see... Samamoodi see nagu kuvab seal läbi. Rauteed ehitame. Ma ju ära veeritadagi juba... Tema tahab käia ja veeretada, aga see on kõik seotud sellega, et hästi kiiresti. Aga eks me jalgpallis muidugi, meie räägime ju, kuidas meile mugav on, et küll me räägime, et antke aega ja siis me räägime, et nüüd on vaja vahetust. No vaat, see ongi, see on, lõpuks on kõik on nii emotsionaalne, et kui rahulikult räägid, siis ongi, ei ta teistel ette, et miks nagu käiakse nagu turul kogu aeg, et võetakse siit ja sealt ja kogu aeg vaheta. Ja et noh, just kui nõutakse seda ja siis kui ise sattud sellise olukorda, siis nagu ongi mingi vaheta, noh, ma ei tea, see on nagu, ma ei tea, polaarne. Ja no me võime siin laua taga rääkida, mis me tahame, aga noh, ilmselgelt on jalgpalliliidu juhatusel nõks rohkem infot käes, kui ma julgen arvata meil kolmel siin. Ja et jalgpalliliidu juhatuse liige istub treeneri pingil teatavasti Eesti koondisel. Just, et neil on kindlasti rohkem infot käes, sealgi... erinevaid kanalid pidi ka mingisugune suhtlus, otsene või siis kaudne. Ja no, eks nemad peavad ju kõike nii-öelda väga rahulikult seedima ja mõtlema. Ja seal ju on väga palju nüansse, millele no, mõelda ühiskonnast kuni finantsidini välja. Vaata, avalikuses on praegu natukene ka seda, et umbes... et Äberl on nagu mingi Pohlaku asi, et Pohlak on tema kõige suurem fänn, et Pohlak teda nagu jubedalt hoiab. No, ma ütleks niimoodi, enda tunnetus, lihtsalt tunnetus, kui ma olen suhelnud erinevate inimestega, siis et ma tassisin maal erinevaid asju. Pohlaku ütleme, et ma arvan, Pohlak ei ole nagu nüüd kõige suurem häberli fänn tänasel hetkel, selles mõttes nagu, et ma arvan, et seal on teisi nüansse, kes toetavad rohkem. Selles mõttes, et see mingisugune lihtsalt arvamus avalikuses, et Pohlak nagu hoiab seda äberit kinni, ma pigem ei ole niimoodi. Ma kuulaks uviga edasi ja natukene süvamalt. Aga noh, selles mõttes, et eks muidugi lõpuks ju juhatused asjad otsustavad, aga noh, et
Meil jalgpallis ringleb väga palju täiesti selliseid huvitavaid mingi spekulatsioone, arvamusi, inimesed nagu päris vägivaldselt tõmbavad mingisugused järjeldusi ja mõtlevad ise asju välja, et selles mõttes jah, huvitav olukord. Ei, no, huvitav hea, aga no, selles olukorras üldjuhul vahetatakse peatreenerit. Ja ma olen nõus sellega, et enamasti maailma jalgpallis sellises olukorras vahetatakse peatreenerit. Jah. Aga... Mitte enne Soome mängu. Mitte enne Soome mängu. Ei, mitte enne. Peale. Ja. Pärast. Ja muidugi mitte enne Soome mängu. Ja. Aga seal on, noh, kindlasti, ma ei tea, mis seis on, noh, seal on jälle see, et seal on teps vahet vist ka, kas peatreener lõpuks avaldab ise soovi, et noh, et aitab küll mulle. Või siis nii-öelda tööandja, et Jalka Liit ütleb, et aitab küll sulle. Et... Seal on nagu finansiliselt ka raha see vahe sees, et ütleme, kui sa no jah, samas... vabatahtlikult ära, ma ei kujuta ette, mis see seis on. Ja kas see... Meie suguses riigis mängib see ka mingit rolli? Ei, no mängib, aga selles mõttes meil on nagu praegu koondis, ma ütlesin, ta ei ole samasugune. Ta ei ole nii, nagu ta oli eelmisel aastal. Ja vaata, mis mängud meil on tulemas. Aga et kas... Sa pead mingil hetkel, sa pead, no okei, Äveli hästi palju saanud seda kriitikat, et pead aru saama, kus sa tuled. No. Aga tegelikult sa pead. No. Ei, mis sassu sa nüüd räägid? Ei, ma räägin täiesti teise nurga alt sellest. Ma räägin teise nurga alt sellest. No selgit. Selles mõttes, et vahet pole, kas sa tood, ütleme siis, uuest nädalast peatreeneriks Jürgen Henni, Jürgen Kloppi, Pep Guardiola. Alex Fergusoni. Eesti koondis ei võida rahvusliigas oma alagruppi. Ei võida. Niilist on. Sorry, Markus. Niilist on. Me peame lootma ja unistama, et me teeme seda. Aga see on reaalsus. Ja nüüd mõtle, kas sa selles olukorras, kas sul on mõtet või sa proovid neid noori kasvatada, proovid nendega natukene saada. Uus aasta. Uued tuuled. Ei, mina olen, ma jään vasta, ma jään teise paati, ma hüppan järvele paati. Meil olid eelmised treenerid, meil olid kõik täpselt samad tulemused. Äbreli ei mängi kuidagi kehvemad tulemuste peale kui mõned eelnevad treenerid. Sarnane võiduprotsent. Paha meel ei ole tulemustega, paha meel on seotud väljakult vastuvaatava pildiga. Alates hetkest, kui Rauno Sappinen ei ole... No, need asjad on päris palju kattunud. Et minu mõelest on ka, tuleb rõhutada, et minu mõelest pahameelile seotud tulemustega niivõrd väga. Et noh, see, et Eesti kaotab Rootsile või Belgiale selle osas, ma usun, et ei ole mingit sellist teab, mis suurt nüüd, kuidas öelda, noh, siirast pettumust või noh, et okay, pettumus. Noh, pettumus isegi on, aga noh, sellest saadaks aru. Aga see mängupilt on see, mis ajab tekitab pahameelt. Mis puudutab Häberli retoorikat, siis ma olen ka nõus, et sellega ma olen nõus, et talle on nagu ebaõigliselt turja karatud, et ta ütles tolle 0-2 Aserbaidžaanil kodus saadub väga tülgastava kaotus järel välja ilmselt mõned asjad, mida siinste liimstele ei meeldinud kuulda. Aga no, asjade reaalne seis on see, et Aserbaidžaani mängijate valik on parem, Aserbaidžaani panustamine jalgpalli on suurem, just, et Need on... Eesti mängijad käisid Aserbaidžaani kõrgliigas mängimas, sellepärast nad said seal noh, 4 korda rohkem palkana. Mm-hmm. Minimaalselt 4 korda rohkem. Noh. Mis, nagu mida me võrdleme? No. See, et riigi nimi kõlab imelikult või see, oi, et Eesti on siin teatud Küprosega on teinud viigi ja kaotanud, et see Küpros. Eesti, see oli parim aeg, kui Eesti koondislased Küprosel mängisid. No. Kõik olid rõõmsed, noh. Et noh, meil on selles mõttes veel, et me ei saa isegi aru, mida me tahame nagu. Ja me arvame mingil põhjusel, et me oleme nagu ülikõvad. Aga me ei ole. Teine asi, mis... Saage aru sellest, me ei ole nagu. Ja siin natukene proovides laiemalt... Ja ma ei ütle, et sellega peab leppima. Me ei pea leppima sellega, et me ei ole. Ja me peamegi tahtma areneda, aga nagu... No aga me oleme proovinud ju praegu, sa tahad veel 9 kuud proovida. Võtame taustsüsteemiga veel selle, ma rõhutan, et Eesti ei ole siin enda regioonis ju erand, vaid Läti ja Leedu on samasuguses mädas nagu meie.
ja kus juures juba pikemat aega. Eesti, Läti ja Leedu jalgpallikoondised on kõik viimased 10 aastat olnud ikkagi no, suures plaanis mingi mõne üksiku erandiga täielikus mädas. Mitte kellelgi pole olnud selget sähvatust. Mitte keegi pole suutnud järjekindlalt või no, natukenegi pikema aja jooksul saavutada häid tulemusi. Minul on no, teooria, mille ma olen mujal ka natukene vist rääkinud, aga et see, esiteks on mul tunne, et see ei saa olla juhus. See on seotud nende, ma arvan, meie kolme riigi ühiskondliku, kuidas öelda, arengu olukorraga, kuhu on meie ühiskonnad jõudnud. Ehk et hetkel on kõik muud, või noh, hetkel Eestis, Lätis, Leedus esimest korda meie riikide ajaloos on umbes niimoodi, et kui noorel inimesel, kui ta teeb teatud kindlad valikud oma elus, noh, omandab hariduse, noh, on hoolikas ja miks viisakas inimene, siis ta tagab endale väga normaalse elustandardi Euroopa kontekstis isegi. Seda pole mitte kellelgi nende noorte vanematest mitte kunagi sellist võimalust või sellist garantiid olnud. Ja muidugi soositakse ja noh, kuidas öelda, suunatakse selliste turvaliste valikute poole. Tipsport alati on risk. Tipsportlase karjäär on alati risk ja mida konkurentsi tihedam on too spordiala, hetkel me räägime jalgpallist, mis on maailma kõige konkurentsi tihedam spordiala, siis seda enam on vaja seda riski julgust, et sellele panustada. Ja ma arvan, et äkki on olukord see, et Eesti, Läti, Leedu praegu lihtsalt meie ühiskondlik areng on sellises punktis, kus jalgpallis ongi meie ühiskondadel keeruline rahvusvahelis kontekstis läbi lüüa. Ja noh, see, et kuidas on koondise, mis on koondise võimekus, see on väga selgelt seotud ikkagi ka laiemate ühiskondlike protsessidega, et mis on inimeste riskivalmidus tipspordi kasuks valida, mis on see tahe tagada nendele võistkondadele või üldse selle spordialale taristu, noh, selline meelsus, kõik sellised asjad on seotud. Täpselt õige jutt. Ja ma olen 100% nõus. Ja kõige selle taustaks, Eesti ei ole absoluutselt spordiriik. Eesti spordifännid on tuulelipud, kes jooksevad selle järgi, kes juhtub parasjagu edukas olema. Kui on Ott Tänak, siis me oleme rallimaa. Kui on võrkpallori tead, siis me oleme võrkpallimaa. Kui korvpallori tead, siis me oleme korvpallimaa. Kui vehklejad tulevad olümpiavõitjaks, siis me oleme vehklemismaa. Kui Kelly Sildaru on heal laine, siis me oleme vigursuusatajad. No see ei saa sul Freestyle-suusatajad. See ei saa sul üllatsena tulla ju. Ei noh, see ei tulegi, aga see tähendabki, et me oleme spordikultuuriliselt, me oleme nõrgad. Jah, ja sellepärast ma räägin, et kui me 9 kuud samamoodi mängime... Et sa ei mängi samamoodi, sa mängid nende noortega siis, lõpuks samamoodi. Siis meil lõpuks käib 18 vaatajat, käib koondise mängu vaatamas. Seda ei juhtu. Jälle. No, ma natuke selles nagu ju... panen üle välja. Samad nekeles ma rääksin. sa lugesid alla 18. Ükskõik kui raske on, Eesti jalgpallikoondise pealtvaataja numbrid kipuvad ikka olema suuremad kui teistel paljumängu aladel Eestis. No nii on lihtsalt. Ja meil ei ole mingit edu. No, pika jutu või arutelu või vaidluse kokkuvõtteks, siis mina vahetaks. Järvele vahetaks. Ma ei ole öelnud seda, et vahetaks. Mina oleks öelnud, et ma ei ütle jah kumbagi praegu. Kasper ütleb, et mitte vahetada, sa ütleb vahetada. Mina mõtleks veel. Siin tegelikult on aega. Esiteks vaatame Soome mängu ära ja siis on aega mõelda ja rääkida. Sest tegelikult, vaata, kui sügisel oleks selline jama, siis on sul kiire, sellepärast, et järgmine koondise akent tuleb 6 aja pärast. Praegu on 2 kuud pausi. Tegelikult on aega. Ei ole tulitakus. Sügisel, kui sa peaksid septembri-oktoobri või oktoobri-novembri vahel selle otsuse tegema, oleks palju keerulisem. Siis oleks vaja tõesti snap otsustanud. Aga selles mõttes, et Järvel ennem ütles, et see Eesti koondis, jalgpallikoondis, olgu see Kossu koondis, võrkpallikoondis, see on nagu nii-öelda meie oma või see on nagu mingisugune natukene suurem asi kui lihtsalt see grupp mängijaid. Aga ei, see ega see... Eesti koondis ei ole mingi müütiline olend, mingi asi, mis mingi hõljum. Seal on, see on inimestest ja inimingedest koosnev spordi võistkond. Neil on emotsioonid, neil on perekonnad, neil on igapäevamured, neil on lugemisoskus, kuulamisoskus. Nad on täiesti tavalised inimesed, et me ei saa nendest rääkida kui mingissugusest
noh, mingist asjast. Ja mida sa siis ootad nendest inimestest, kellel ongi koduklubides igapäevast on raske, nad ei saa mänguminuteid, nad ei ole mänginud, et nüüd tulevad koondsesse ja siis viivad Eesti EM-ile. Ootan ja. Ei saa? Ootangi. Kõik tahavad seda. Kõik tahavad nagu. Siin ei ole nagu selles jälle küsimust. Aga noh. Nii on. Soome mäng siis teisipäeval. Ja nädalavahetusel tuleb siis preemumiga ka peale. Ma ütleks tegelikult üldse kõigile, et kõik need inimesed, kes praegu siin ütleme, et viimase nädala aja jooksul on endale pidanud siis õigeks sõna ka võtta. Et noh, et käige siis ka mängudel ja toetage siis seda kodumast jalgpalli. Et kui sa oled kergejõustiklane ja siis sa oled kõige targem, et siis võibolla päris noh, nii ei käi need asjad. Et võibolla siis... Et ei tea, ka millest räägid väga täpselt, aga Paidele vaad, jah, tulemas. Et meil siin kuulpeite ennustus on ka tehtud ja meil siin kogu paneel siis ainult ühes mängus ennustasid kõik sama tulemust. Kuressere Kalev seal panid kõik Kalevi võidu peale. Aga Levadi Paide on siis tuulemas ja huvitaval kombel. Huvitaval kombel ei ole keegi ennustanud Paide võitu. Markus, miks sa ennustanud siis? Mina panin viiki. Yeah. Ma panin ka viiki, on ju. Panid ka viiki, jah? Ja see ka lõhnab viiki järele. Sest kumbki Tahete suuri riske võtta, või? Ei tahete suuri riske võtta, kumbki tahab enne kõike vältida kaotust ja mõlemal, noh, ikkagi väikene vaata mängu krobelisus tuleb paratamatult sisse, kui sul see koonse paus on. Okei, okay, jah, sa võisid vahepeal, noh, sa oled teinud trenni või mänginud sõpusmängu, see on, aga see on. Sealt, noh, koonse pausult tuleks seda mängu rütmi ei ole. Rütkab ära ja mingid mängijad on ära ja siuke natukene pillab alla. Paidel vist ei olnud küll peagu keegi ära. Noored olid, aga ma räägin siis Levadia poole. Jaa, Levadia eriti. Aga noh, ja sellepärast, mina näiteks paningi sellepärast, et Levadia oli ikkagi mõned mängijad olid koondises. Levadia on üli võimas. Pigem ma oleksin kaldunud normaalsetes. No, ma olin Levadia võidu. Oleksin pannud Levadia pigem äkki. Aga nüüd neid asju arvestades siis lõpeb see selline võitlusliku viigiga. Aga sellel mängul on ju kõva selline see... mis neil seal pärast selle kristalli minekut on ju natukene selline taustlugu ka juures sellel mängul. Jah, on. Neil, no, ma seal võib päris madineks minna. Ma arvan, et Levadia ja Paide meeskondade vahel ilmselt... Ei, see võib ikka minna ja, sinna et, natukene. Et saaks nagu, kui saaks kontorite vahel teha enne mängu ühe sellise nii-öelda sõprusmängu, vaat seal oleks huvitav võimalik teha, jah. Ja vaatan veel neid muid ennustusi. Kõik arvad, et Flora võitab Tammekat siin, kangurit jäle tema järve. No sa jälle siin paned mingite viikide peale mingid asju, aga kus on kõik kolme mingite viikide peale? No panid mingi vaprus Kalju ennustatud viiki, me teame, et Kalju võidab selle mängu ja siis siin on praegu üks soovitav olukord, Trans United mängivad ka. Mina panin Transi võidu peale, sa panid viigi peale ja Ott pani Unitedi võidu peale, et Ma arvan, see ongi väga lahtine mäng. Väga selline prognoosimoodi, mis seal juhtud võib. Et, noh, me ei tea, kas Trans on äkki ennast siin vahepealse pausi ajal äkki kokku saanud. Vaatad, et noh, Trans on see mõttes nagu ebaloogiline võistkond, et neile need asjad, mis muid võivad segada, võivad mõjuda hoopiski hästi. On, no on niimoodi. See võistkond toimib nagu natuke teises, ma ei tea, teises ruumis. Ja kui peaks juhtuma, et Trans on saanud altpeale võistkonnaks vahepeal, Siis siit järeldus, et vahel tasub aeg anda. No, ja, mina panin nagu Narva poolt positiivse ja, siis, aga mina olen United võitu, et ma arvan, et kui noh, Trans jätkab samamoodi ja United on näidanud paremast minekut. Ja no ma ka kaalusin, kas ikkagi Unitedi võitu või viiki. No nii. Sellega tänaseks jutud lõpetame pikk ette ja ise järele 260 saade. Tõmbab siit jooned alla... Nädala pärast saate teada, et kas ma jõuan 53 minuti pärast väljuvale laevale siit. Rohkem on aega? Ei ole. Ei ole, no küll jõuad. Kasper Elisser, Ott Järvele, Mark Sirgelson tänavad sellised jutud. Niit näeme siis, kuidas läheb koondusel Soomes ja soovitaks rahu inimestele hinge. Arvoisad matkustajad, tervetuloa Tallinkin laevale. Ja ära neid võtta. Sinepi kastmes liha välja. Kõike head, adjöö.